Pennod 5. Gwasfyn hwrwl a festriol o arfab gwaraddyddus. Bachgen a adwaenir oedd ei waith a'i pur a'i uniawn yw ei waith. Solomon. Bu y barchedig Mr Lloyd gystal a'i air. Cymardd ofal dyfal am iechyd cysio'r cyfforol yn gystal â dwylliad meddyliol, ac hynnydd crefydol ei was Hugh Hughes, ac yr oedd Hugh yntau yn addalu yn dda i'w festr am ei holl ofal a'i garedigrwydd trwy ffyddlondeb diwyrnu, fel gwas am trwy wneud y defnydd gorau o'i oriau sicr i diwyllo ei feddwl. Yr oedd ei gynnydd anianadol a meddyliol yn gyflym ac amlwg. Dyfodd yn laslang cryf a gweithgar, ond yr oedd llawer o wahaniaeth rhwngddo ef a llaffnau o'r unwedd ac yntau yn gymaint ac fod droslodion blaenorol wedi dwysyddio llawer ar ei feddwl. Ei efrydaethau noswyliol wedi gosod argraff o feddwl garwch ac uchaffiaeth ar ei feddwl a'i ymadroddion a'i ymlyniad diffyant oedd arferion crefydol wedi ei nodi yn gosrych llachwair bechgyn anystoriol a phach a hoffder pob crefydwr a'i hedwannau. Yr oedd Mr Lloyd yn dal achedig o dir, a daeth Hugh yn wir wasanaethgar iddo fel llafurwr. Demlau fod llafur yn fraint yn gystal ag yn dyletswydd, ac nid yn wrthrech a thais. Nid oedd ef far llawer o'i gyfodion a'i gydwadwyr yn ystyried bod yn llafurwr yn un sarchad na cheithiwed, nac fod ei waith yn gorfod llafurio am ein gynhaliad yn diraddiad o angenrheidrwydd. Ethad cymlaen fod llafurio yn ffyddlan yn ei orlliogi i fod yn defnyddiol i eraill yn gystal ac iddo ei hun, anfoddion i ddysgyblu ei gymryd ei hun, gyflawni ben bywyd a dwyn ymlaen amcanion ei greoldwr. Nid ydym yn meddwl fod yr ystyriaethau hyn wedi cael ei ffurfio yn rheolaidd yn gyfyndraeth drefnydd a chaboledig gan Hugh Hughes. Yr oedd yn rhy ieuanc i hynny, efallai, ond hynny yr oedd yn greddio yn ei feddwl ac yn dylanwadu yn dergylaidd ar ei fyfyrdodau a'i feichedd. Buasau yn syni ei hunan ei gweled yn ysgrifenedig y pryd hwnnw, ond buasau yn temlo ar ein bryd mae dyna y syniadau ef. Gyda'i feddwl yn yr agwedd dymunol yma, a parhawdd ei lafurio dros ei festr a thos ei hun gan gadw ei feddwl bob amser yn hyderus ar y dyfodiant. Byddai yn derbyn llythyr yn ar ac elwaith oddi wrth ei rieni, ac nad oeddent hwy ymynegu iddo ei holl helyntion, eto efeu a demlau o darllen ei llythyrau, ei bod wedi cyfarfod ac emryw droslodion, ei bod yn ceisio ei celu oddi wrtho ef. Cafodd awgrymiad aneglir am dadfeiliad iechyd ei chwaer Mari, a gofiodiau yn ei galon nad oedd ef yn digon o dyn i allu ei chadw hi, a'r reliw o'r teulu yn aweriach Cymru. Yn bachgen oedd eto ac yma cyflogau a cyfriw Llafurwr Cymreig yn fychan hyd yn nod pan llafuriantand y maestriaid gorau. Wedi bod yn wasaiddi Mr Lloyd am 2 flynedd, daeth gyfniodiad drachefn ar ei amgylchiadau. Eglwys led dlawd oedd gan Mr Lloyd, ond oedd ei diwioldeb ei weithgarwch ei wybodaeth a'i dawn yn ei gyfaddau ei gymryd ofal o wynllan llawer iangach, lle y gallai wneud mwy o'i ôl ar y byd. Ac am pen 2 flynedd ar ôl dyfodiad Hugh Hughes ato fel gwas, cafodd gynnig ar ddigelaeth eglwys lawer mwy, mewn dref fawr, boblogaeth lle y gallai weithredu ei holl arllioedd mewn maes digon i'w roddiadau uchaf. Credodd y gweinidog mae rhagluniaeth oedd yn nodi mas iddo fod yn fwy ddefnyddiol a phenderfynodd ymadael o fon, ac nad oedd ganddo waith mwyach i Hugh Hughes aeth at Mr Owen, plas uchaf, y maethwr benedigaidd, cyffoethog, dylanwadol ac uchel ei gymeriad yn y lwad, i ofyn iddo gymryd Hugh yn was. Dywedodd Mr Owen ei fod ef wedi siarad gyda dyn arall ac wedi adael ei gyfarfod yn y ffair Pentymor i geisio ei gyflogi ac ychwanegodd. Os byddaf yn gweld y dyn hwnnw yn ateb fy dibend ac yn rhesymol yn ei ofynion a'i gymeriad yn dda, nis gallaf ei droi ymaith ar ôl siarad ag ef, ond os na fydd yn union wrth fy mod, mi a gyflogaf Hugh. Gan hynny gwech uchwi, Mr Lloyd, dywed wrtho am fy gyfarfod yn y ffair fawr.